الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лакхе волча Дала ший сий долаш долча Къуръан тӀа йоах иман диллача бусалба нахага: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Боккъала Даьла Элчангахьа хоза хинна болаш бола хьокхам ба шоана, йоах. Хьанна ба из? «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Ба Даьла везачарнеи, къематди дезачарнеи, Даьла дукха хьехавечарнеи. ТӀаккха пайхамара асхьабаша, Даьла раьза хилва царна массарашта, Къуръан аят Ӏодессачул тӀехьагӀа, из дагахьа Ӏомаделлехь, пайхамара асхьабаша из Къуръан аят, цун хьукам, цунах долаш дола, цунах хоттаденна мел долаш дола хӀама шоашкахьа леладе, из хьукам шоашкахьа леладе, цо мел яхаш дола хӀама хьа а дай, цунна ӀокӀалсайце, тӀаккха мара дагахьа Ӏомадеш хиннадац цар Къуръан аят. Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, пайхамара асхьабашта, иштта бусалба наха а, цо хьа мел даь долаш дола хӀама, из Ӏохар, хьагӀаттар, дӀавахар, из Ӏовижар, цо хӀама миар, кӀезига а доккха а, Даьла Элчано хьа мел даь долаш дола хӀама бусалба наха хьокхам болаш да, хьокхам болаш хила дезаш да. ТӀаккха пайхамара асхьабаша, Даьла раьза хилва царна массарашта, е бусалба дин вайга хьа мишта кховдадаьд аьнна аьлча, шоай синош чура Ӏодехкаш, Даьла никъ тӀа шоай синош дӀа а луш, иштта е бусалба дин вайга хьакхаьчад, вай майра корта айбаь вай леладолаш, иштта вай ер бусалба дин вайга хьакховдадаь дӀабаха къонахий ба пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна массарашта. ТӀаккха уж асхьабаша, царех цаӀ ва Анас бин Надар яхаш, Даьла раьза хилва цунна. Анас бин Малика даь-воша ва из. ТӀаккха из Анас бин Назара Бадре гӀазоте ше ца водаш висар бахьан долаш, из дагадоалаш, чӀоагӀа из новкъа долаш, из дагадоалаш хиннав из. Оалаш хиннад цо. Цу Анас бин Назаро аьнна долаш дола хӀама Анас бин Малика хьадоаладаьд-кх из, цо хьааьннад-кх из, цу Анас бин Назаро аьннад: «والله لئن أشهدني الله تعالى قتال المشركين ليرين الله ما أصنع». Аз Даьлах дув ма буъ, аьннад цу Анас бин Назаро. Со цу Бадре гӀазоте хинна валаре, цу кераста наха, царна духьал аз дергдолаш дола хӀама АллахӀа гуда ма дар из, аьннад. ТӀаккха цу Бадре гӀазоте ше ца хилар бахьан долаш, геттара цу Ухьуд гӀазоте кийчвенна, Ухьуд гӀазоте тӀом бе аьнна, из дӀаюкъе ваьлча, тӀаккха цу гув тӀа латташ болаш бола нах, тӀаьскаш детташ болаш бола нах, уж лучникаш оал-кх царех, пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда вай пайхамара, тхо котдоале, тхо эше а, цудухьа Ӏогал ма довлаш аьнна хиннадар царга. ТӀаккха уж шоашка яхар ца деш, уж Ӏогал бовлар бахьан долаш, доккха зе хиннад бусалба наха. Дукха бусалба нах цу тӀем тӀа боабаьб. 70 асхьаб воал Ухьуде, цу юхе дӀабехка бохк, царех цаӀ ва пайхамара даь-воша Хьамзат. Иштта пайхамара асхьабаш дукха дӀабехка бохк цийча. Цигга метте цар шоашка яхар ца дар бахьан долаш, доккха зе хиннад бусалба наха. ТӀаккха цу къамаьло, хӀанз вай деш долча къамаьло вайна хьахьокхаш дола хӀама, вай хьакхеташ дола хӀама малагӀа дар да? Цу наха, цу гув тӀа лаьтта болаш бола нах, Даьла Элчано, цу хана мара Даьла Элчано даь долаш долча амара мутӀахьа ца хулаш, кхы дӀахо ха ена хиннаяц царга. Цигача Даьла Элчано цар цкъа яхар ца дар бахьан долаш, укх дунен чу шоаш мел йоаккхача хана чухьа цкъа Даьла Элчано яхар ца деш хӀама даьд цар, цига тӀехьа белхале. чӀоагӀа во йолаш бӀаргаяйнай. Цу тӀем тӀа бусалба нах ийшаб, хӀана аьлча Халид ибн Валида дехьа оагӀорахьа дӀа хьатӀавена, цу хана иман дилланза хиннав-кх из, дехьа оагӀорахьа дӀа хьатӀавена, цо тӀом баьб царца цхьана. ТӀаккха цига из бӀаргадайнад цунна, цу Анас бин Назра, цига Даьлага кхайкав-кх из: «اللهم, хӀай Веза Даьла, إني أبرأ إليك مما جاء به هؤلاء المشركون». Веза Даьла, укх ширк деш болча наха акхар леладеш долча хӀамангахьа, Веза Даьла, хьоца дийхьа цӀенлу-кх со. «وأعتذر إليك مما صنع هؤلاء المسلمون». Укх бусалба наха, шоаш пайхамаро де аьннар ца а деш, укх бусалба наха леладеш долча хӀамангахьа, Веза Даьла, хьогара бехказло ех аз, къинтӀера валахь тхона, яхаш, дуӀаш даьд. ТӀаккха цига лаьтта болаш бола нах, цу гута лаьтта болаш бола нах, цар цӀераш хьоахайта яц пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Тарих, истори дӀаязъяйта яц цар цӀераш, цар сий лорадеш. ТӀаккха цар даьр, царгара гучадаьннар доккха хӀама дий, хӀана аьлча царгара гучадаьнна гӀалат бахьан долаш, шоашта из фос хьа ца кхачар бахьан долаш, цунах кхераш, из трофей хьа ца кхачар кхераш, ӀокӀалбаьннаб уж Даьла Элчано, ӀокӀал ма довлаш аьнна долашехь. ТӀаккха доккха зе малагӀа да, дукха асхьабаш байнаб, тӀема ийшаб, тӀаккха хӀаьта иззал царна доккха зе царгара гучадаьнна долашехь, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, цар цӀераш дӀаязъяйта яц, цар сий лакхдоаккхаш. Иштта вайна хьокхам болаш да ер къамаьл. Хьай бусалба воша, хьай бусалба йиша, царгахьа долаш дола гӀалат хьайна гучадаьлча, из кхайка ма де, из дувца ма дувца, уж нах нахала ма баха. Саг гӀалат ваьлча, саг воацаш дӀатӀавахе, цунга дӀаала: е хӀама гучадаьннад, е хӀама бӀаргадайнад, укх хӀамах лоравала веза хьо, е укх хӀамах лораяла еза хьо, масала, хьай бусалба йишийга. Иштта цар гӀалаташ хьулде дезарг хьахайташ, хьай бусалба веший гӀалат къайладаккха дезарг хьахайташ къамаьл да ер, бусалба наьха сий лораде дезарг хьахайташ къамаьл да ер. Цул тӀехьагӀа цу Ухьуде дӀачуводача хана СаӀд ибн МуӀаз бӀаргавайна хиннав цунна. ТӀаккха цу Ухьуде ше дӀачуводача хана аьннад цо СаӀд ибн МуӀазага: «إني، والله إني لأجد ريحها من دون أحد». Даьлах дув буъ аз, цу Ухьуд оагӀорахьара ялсмала хьажъетталу сона, аьннад цо. Даьла раьза хилва цунна. Цига тӀом беш из воаллаш, цу Ухьуде тӀом беш из воаллаш, тӀом бе ца тугаш Ӏохайша багӀаш бусалба нах бӀаргабайнаб Анас бин Назра. Цига цецваьнна тамашийна хеташ цар даь долаш дола хӀама. Шо фу деш да Ӏохайша, тӀом хӀама бац оаш аьлча, Даьла Элча веннав аьнна къамаьл хезад тхона. Иблисо цӀогӀа тӀа яхана, Даьла Элча вийнав шоана аьнна. Из хьахезача акхар низ дӀа а баьнна, Даьла Элча шоаш дукха везарах, ераш цхьан метте дӀалоацбенча Ӏохайша хиннаб ераш, тӀом бе ца могаш. ТӀаккха цу Анас бин Назра аьннад-кх, Даьла раьза хилва цунна: «Ва нах, из Даьла Элча укх дунен чухьара дӀакхалха вале, из Даьла Элча дӀаваьнна вале, укх дунен чухьара даьха фу де дохк вай тӀаккха?» — аьннад цо. Даьла салам-моаршал хилда вай Даьла Элчанна. Цига цу тӀем дӀаюкъе ваьнначул тӀехьагӀа цига тохачо тур тохаш, тохачо гебах тохаш, иштта 80 чов яьхай цун дегӀах. Цхьан сага из тӀом дӀабижачул тӀехьагӀа цун дегӀ дайза дац, сол ирча даьккха. Сол цу кераста наха Ӏаттийтача турагӀа а, гебагӀа а, тӀаьскагӀа а, иштта дегӀ дайза хиннадац цхьан сага, цхьабакъда цун нанас яьча йишийна, ший нанас яьча йишийна цун пӀелг долхамах вайзав из. Из вежачул тӀехьагӀа цига дессад Къуръан аят, цун хьакъагӀа дессад ер, Ӏаламнаха хьаяхачох, из мара мел волаш волча къонахчун хьакъагӀа дессад ер Къуръан аят. Дала йоах, лакхе волча Дала йоах: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Иман диллача бусалба нахах къонахий ба хьона, йоах лакхе волча Дала, шоай АллахӀаца яь йолаш йола чӀоагӀо кхоачашъяь. «فمنهم من قضى نحبه», царех ва хьона ше тхона духьал венар. «ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا». Царех ва тхо шоашка хьежаш вагӀар а, шоай яь йолаш йола чӀоагӀо, шоай яь йолаш йола чӀоагӀо йоха ца еш. Иштта тхо шоашка хьежаш багӀараш ба. Юкъе дӀачуводача хана, Ухьуде дӀачуводача хана, СаӀд ибн МуӀазага йоах цо, Анас бин Назра, Даьла раьза хилва цунна: «ВаллахӀи, цу Ухьуд оагӀорахьара ялсмала хьаж ма етталу сона». Вала водаш ва-кх из цо хьадеча къамаьлах. Иштта Далла духьал вахар дезаш водаш ва-кх из. Иштта къонахий хиннаб пайхамара асхьабаш. Дала йоах аьлча, е Даьла Элчано йоах аьнна аьнначул тӀехьагӀа, цу сахьте хьа а хазар, мутӀахьа хилар оалаш хиннад цар. Даьла раьза хилва цу Анас бин Назра. Иштта ер бусалба дин бахьан долаш, хало лайна, ший чура са дӀадаккха, ший чура са дӀаденна, иштта къонах ва МусӀаб ибн Ӏумайр яхаш вола къонах. Иштта вай укх дунен чу иман дилла болаш бола бусалба нах майра лелаболаш, корта айбаь лелаболаш, бусалба дин доаккхаш, цу бусалба дингахьа чӀоагӀа оагӀув хьалаьцачарех ва МусӀаб ибн Ӏумайр, эггара хьалха иман диллачарех ва из, Дарул Аркъам цӀагӀа эггара хьалха иман диллачарех ва из. Макка урамашка из воагӀаш бӀаргавайча йоах, сел из хоза волаш, хьалха цо иман диллалехь, чӀоагӀа вӀаьхий саг хиннав из, таро йолаш саг хиннав из. ДжахӀилията заман чухь цо иман диллалехь хьалха из воагӀаш бӀаргавайча, Макка урамашка кхалнах лоравеш хиннав из, цун хозала бӀарахьажар духьа. Иштта чӀоагӀа хоза товш саг хиннав из. Из тӀавагӀаш бола ди чӀоагӀа хоза кийчбий, тӀадувха барзкъа хоза кийчвале, хоза хьажжа хӀама техе, таро йолаш, паргӀата вахаш саг хиннав из, е Даьла дин бахьан долаш, ший мел долча хӀамах ваьннав из. ГӀазоте ше дӀаюкъе водача хана, ший мел долаш дола хӀама Даьла никъ духьа дӀаденна хиннад цо. ТӀаккха гӀазота кераста наха из вийча, цун дакъа юкъера хьаарадаьккха Ӏодиллачул тӀехьагӀа из дӀахьулве хӀама хиннаяц цунга. Из корта болча оагӀорахьа цун хӀама Ӏотессача, когаш бӀаргагора цунна йоах, когаш болча оагӀорахьа хӀама Ӏотессача, корта бӀаргагора цунна йоах. Пайхамара аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна, тӀаккха: «Ва МусӀаб ибн Ӏумайр, хьай мел долаш дола рузкъа Даьла никъ духьа дӀаденнад-кх Ӏа, хье дӀахьулве хӀама тӀехьа дита дац Ӏа», аьнна, аьннад цо. Иштта Даьла лаьш хиннаб уж, иштта беркате сахьабаш хиннаб уж, бусалба дин иштта лорадаьд цар. Иштта укх дунен чухь вай майра леладолаш, корта айбаь леладолаш, е дин хьакховдадечарех ва СаӀид ибн Ӏамир аль-Джумахьи аль-Вали Хьимса. ТӀаккха Ӏамира воӀ СаӀид ва, иштта Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба Хьимс яхача метте доал де дӀавахийта хиннав из. ТӀаккха дуне дита саг хиннав из. Ше хьаким ма вий, ший мехка доал де дӀавахийта саг ма вий аьнна доацаш, чӀоагӀа таӀа саг хиннав, миска саг хиннав. Цхьан дийнахьа, цхьан заман чухь Хьимс мехкара цхьа тоаба Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб волча хьаеначул тӀехьагӀа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьннад царга, шоай мехкара мискача наьха цӀераш хьаювцал сога цар, хьабувцал сога уж, аьнна. ТӀаккха каьхат тӀа яздаь, Ӏумарга дӀабеннаб. ДӀабенначул тӀехьагӀа хьанехк тӀера ва, хьанехк тӀера ва, хьанехк тӀера ва. Иштта СаӀид ибн Ӏамир аль-Джумахьи яхаш вола саг ва аьнна. Из Ӏовийшачул тӀехьагӀа Ӏумар цецваьннав. Ер малув, аьннад Ӏумара. Ер ва тхона доал де хьавена, тха амир ва ер. Тхона доал де хьавена саг ва ер, аьлча. Ай, къеча наха ва ер, аьннад Ӏумара. Къеча наха ва, ден дӀахал цхьа хурма ма яц цо юаш яр. Цун цӀагӀара кӀур ара ца бодаш дукха зама бӀаргагу тхона. Иштта къеча наха ва из, аьлча, Ӏумар вийлхар йоах, Даьла раьза хилва цунна. Уж юха дӀаболхача хана Ӏумара тӀормий чу Ӏочуделла 1000 динар ахча денна хиннад цунна. ТӀаккха из ший цӀагӀа хьа а дена, из ахча Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа СаӀид ибн Ӏамир дӀатӀаваха, шийна хьаена хӀама фу я хьежачул тӀехьагӀа, из ахча бӀаргадайначул тӀехьагӀа, из тӀера бос хувцабелар цун, кхеравелар из йоах. ТӀаккха фусам-нанас хаьттар цунга: «ХӀай са цӀен-да, ма чӀоагӀа бос дӀабахаб хьа, фу хиннад, бусалба наьха паччахь волаш вола, амирул-муъминин волаш вола Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вийнав аьнна хоам кхаьчаб хьога?» аьлча, «Кхаьчабац, цул доккхагӀдар кхаьчад», аьннад цо. «Е бусалба нах гӀазот ийшаб аьнна хоам кхаьчаб хьога?» аьннад фусам-нано. «Кхаьчабац», аьннад, «цул доккхагӀдар кхаьчад вайга». «Ай, фуд вайга кхаьчар?» аьлча, «Дуне чу даьннад вай цӀагӀа, вайгара ахарат ди дӀадаккхар духьа дуне чу даьннад вай цӀагӀа. Е ахча ухтар цхьа хӀама хьа ма эца, ер мискача наха, къеча наха дӀале», аьнна, иштта дӀаденна хиннад. ТӀаккха иштта дукха да цунах цу СаӀид ибн Ӏамирах дувца. Цхьан дийнахьа цунна раьза боацаш нах баьккха, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб Хьимс мехка хьавеначул тӀехьагӀа дукха нах вӀашагӀкхийтта, цу СаӀид ибн Ӏамирах раьза боацаш къамаьл даьд. Иштта ди духьалуча хана мара аравоалаш вац ер, бийсан вӀалла тхона хьааравоалаш вац ер. Иштта мажлисе вагӀача мишке, иштта корзагӀваьле кхестар ше, иштта хорша Ӏовожар. Тхо кхетац леладеш хӀамах аьлча, нах хьагулбаь. Иштта из СаӀид ибн Ӏамир хьа а вийха. ТӀаккха хьаделла шоай къамаьл оалаш, царга къамаьл хьадайташ, жоп лел цунна оалаш Ӏумара, СаӀид ибн Ӏамира царна жоп луш. Иштта ди духьалуча хана мара аравалац йоах хьо, хӀанз хьа из аьлча. Цига аьннад цу СаӀид ибн Ӏамира: кхы-кхы мехка дӀабахийта болаш бола валеш санна, хьакимаш санна, цар санна, иштта сайна доал де, сона чулатта лаьш бац са, аьннад цо. Ай шин кулгаца хьадаьр мара хӀама дац, иштта сай хӀусамнанна новкъостал ду аз. ДӀаяккха езар дӀайоаккх, Ӏоотта езар Ӏооттаю, цӀена езар цӀенъю, цун уллув дӀаэтта, цун новкъостал ду аз, тӀаккха делкъинга ха йоал, тӀаккха мара аравала вӀаштӀехьадалац, аьнна. Кхы дийшан, кхы малагӀа дешан шо раьза доацаш, бийсан аравала тигац цо, бийсан вала аравалацар, саг наӀарга тӀавеча аьлча. Цунна жоп дала аьннад Ӏумара цу СаӀидага. Ди, бусалба наьха хьашт кхоачашде дӀа ма денна дий аз, аьннад цо. Ер цу хьоахадеш нагахьа санна дергдолаш деце, да аз, цхьабакъда бийса Далла дӀаеннай аз. Далла Ӏибадат деш йоаккх аз, Даьлага хьесталуш, Даьлага дуӀа деш, Далла Ӏибадат деш йоаккх аз, аьннад цо. Иштта мажлисе, иштта хорше Ӏоводаш йоах хьо, фуд хьаза аьлча. Иштта Хубайб ибн Ӏади яхаш саг лаьцача хана аз иман диллалехьа хьалха, из кераста нах хьа а лаьца хьалъелла, цун тӀера цӀока Ӏоийдеш, аьшкан мӀарашца цун тӀера цӀока Ӏодоахаш, цун из, цар бала бенача хана цига цун новкъостал ца деш, из кӀалхара ца воаккхаш, се висар бахьан долаш, кераста наха оалаш хеза вар со цунга: «Хьай цӀен ахӀлошца хье волаш, хьай когаметта Мухьаммад хулийтаргварий Ӏа?» яхаш, бела-белаш уж багӀача хана, цу хана цу Хубайба аьннар: «Аз Даьлах дув ма буъ, Даьла Элчанна цун къарсал ца дахийта, сай цӀен ахӀлошца Ӏе ца Ӏеш, укх метташка лерг ма вар со», аьлар цо. Цига из вувча хана цун оагӀув лаьцанзар аз, из бахьан долаш Дала сайна гешт ца дар кхераш, Даьлах кхеравале хул сона из, аьннад цо. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, аьннад Ӏумара, ше дӀавахийта вале, иштта тешаме волаш, иштта эздий волаш. Иштта хиннаб уж, иштта къонахий хиннаб уж. ТӀаккха иман диллача бусалба наха яха къонахий ба йоах лакхе волча Дала шоай Даьлаца яь йолаш йола чӀоагӀо кхоачашъяь. ТӀаккха иштта да вай хьашт ца дахачул тӀехьагӀа, цо из Ӏаьржа кхера болча оагӀорахьа кулг хьалъайде, цига дӀатӀакхача аьттув боацандаь, вай кулга барт боаккх вай, хӀанз из аьнна аьлча, цхьаболчарна хов из, цхьаболчарна хац из. Из да, Везан Даьла, уж кулг хьалъайдаь, кулга барт баккхар, Везан Даьла, хьоца чӀоагӀо еш ва хьона со, Ӏаьса хӀамаш леладе долаш вац хьона со, кхы Ӏаьса хӀама дергдац хьона аз яхилга маӀан да цун, аьнна, хьоахадаьд Ӏаламнаха. ТӀаккха иштта Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, Мусайламатул Каззаб яха саг ваьнна хиннав цун заман чухь, ше пайхамар ва яхаш. Эзараш, эзараш нах хиннаб цунна тӀехьа, цу Мусайламатул Каззаба. ТӀаккха цига закатах юхабаьнна хиннаб нах. Закат лургдац оаха, Даьла Элча дийна волча хана мара дацар из, оаха лургдац аьнна, аьннача хана муртадаш хиннаб царех хьа. Царца тӀом баь, юха а е бусалба дин дӀачӀоагӀдаь, дӀаоттадаь, вайга хьакховдадаьчарех ва Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна. Цунна дувцар дувца этташ дийца варгвоацаш, иштта дукха да, иштта къонахий хиннаб уж, Даьла раьза хилва царна. Иштта е бусалба дин бахьан долаш, вай майра корта айбаь вай леладолаш, къахьийгачарех ва ТӀуфайл ибн Ӏамр ад-Давси яхаш вола саг. ТӀаккха Ямамат мехка гӀазот долча хана, ше цу гӀазота дӀавахалехьа гӀа дайна хиннад цунна, цу ТӀуфайла, Даьла раьза хилва цунна. Цунна дайна хинна долаш дола гӀа, ший корта дӀабаьша гӀа дайнад цунна, ший багара оалхазар арадодаш гӀа дайнад цунна, кхалсаг гаьрга чухь ше дӀалочкъаш гӀа дайнад цунна, шийнеи ший воӀа юкъе пардо этта гӀа дайнад цунна, из хьа ца кхоачалуш. ТӀаккха из дӀадийцачул тӀехьагӀа, ше гӀазота дӀавахалехьа нахага дӀадийцача, дикан хургда из, аьннад, Дала аьннадале, дикан хургда хьона из, аьннад наха, из фу яхар да шоаш ца хара. Цига гӀазота ше дӀавахача, цига шийна дайна долаш дола гӀа ше белгалдаьккхад цо, тӀаккха ше дийцад цо из. Ший наха деш хиннад цо шийна дайна долаш дола гӀа. Цо аьннад: «Са корта дӀабашар цу Ямамат гӀазота, са корта боаккхаргбаргда шоана», аьннад. «Са багара арадаьнна долаш дола оалхазар, са багара са дӀагӀоргдаргда из. Кхалсаго ший гаьрга чухь со дӀахьулвар, со каш лахьте Ӏочувулларгваргда из. Са воӀ сона тӀа ца кхоачаш, тхона юкъе пардо оттар, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа Даьлага дехаш хургва са воӀ, ше дӀакхалхавар. Из хиннад, из да шоана из», аьнна хиннад цо. Цо яхача беса хинна хиннад из, из ТӀуфайл цига виъ вийнав, цул тӀехьагӀа дена цун воӀ цунна тӀа ца кхоачаш виса висав. ХӀаьта цун воӀа, из Ӏамира, из Ӏамра, цун воӀ цу гӀазоте венна вац из, кхыча гӀазоте венна ва. Цу гӀазота, цу Ямамат гӀазота кулг даьккха хиннад цун. Из кулг даьккхачул тӀехьагӀа, из гӀазот дӀадижачул тӀехьагӀа, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба чубийха хиннаб уж ший волча сагӀа кхета аьнна. ТӀаккха уж чубийхача, ший даьккха кулг бахьан долаш, из царна дегаза хилар кхераш, ше царна бӀарга ца вайташ, юстара дӀаводаш латташ Ӏумара соцавир из, йоах, Даьла раьза хилва Ӏумара. ХӀай, Ӏамир, из хьай даьккха кулг бахьан долаш, эхь хеташ дӀаводаш вий хьо, аьннад цо. Ва со, аьннад. ТӀаккха Ӏумара аьлар йоах, дув биа: аз Даьлах дув ма буъ хьона, цу хьай даьккхача киргаца са пхьегӀа чу Ӏа сона яа хӀама хьашт ца йоле, хьалъюаргьяц аз из, аьнна. ТӀаккха иштта шоайла вӀаший дийхьа, шоайла безар а, шоайла чӀоагӀа дийхьа вӀаший тӀаоттар а, иштта шоайла вӀаший къахетаме болаш а, иштта хинна къонахий ба уж. Даьла раьза хилва царна массарашта. ТӀаккха иштта Ӏабдуллахь ибн Хьузафат ас-СахӀми яхаш хиннав, Даьла Элчан, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цун геланча ва-кх из, посол хиннав-кх из цун. ТӀаккха Къайсар яхаш паччахь вола лаьца хиннав из, цунна тӀехьа латташ бола нахи. Цо даь долаш дола хӀама. Цу Къайсара аьннад: Ӏа Мухьаммад вутий, цун никъ Ӏа бутий, хьо сона тӀехьа воаллехьа, аз дика лелаваргва хьо, аз дийна волаш дӀа а вахийтаргва хьо, аьннад. Ӏа нагахьа санна Ӏа яхар ца дой, кхехкаш латташ бола боккха яьча Ӏочувахийтаргва аз, аьннад цо, хьои хьона тӀехьа мел вари, аьнна. Цига Мухьаммада никъ бутаргба ма бац аз, аьннад цо Ӏабдуллахь ибн Хьузафата. Бутаргболаш хьатӀаийца никъ бац из, аьннад. Цига из кхехкаш латташ бола яьча чукхосса, аьнна, из дӀатӀавугача хана, цига бӀаргех хий даьнна хиннад цунна. Из велхаш бӀаргавайнав царна из. ТӀаккха из дӀавугаш латтача наха аьннад Къайсарга: хьахетаргахьа, ер ший леладечох дехке ваьнна хила везаш ва ер, велхаш ва ер, аьнна. ХьатӀавоалавел из, аьнна, юха хьатӀавоалавича, бутий Ӏа Мухьаммада никъ, صلى الله عليه وسلم, никъ бутий Ӏа цун, аз яхар дой Ӏа, аьлча, хьо велхаш бӀаргагу тхона, дехке ваьнна хила везаш ва хьо, эгӀа леладечох, аьнна, аьлча, валлахӀи, шоана хетар гаьна ма да, аьннад цо, цу Ӏабдуллахь ибн Хьузафата. Из яй бӀаргабайна, из боккха яй бӀаргабайна, сай дегӀа бӀарахьежа, Даьллахь, ма кӀезига дегӀ да-кх хьо, Даьла никъ тӀа дӀадала ма кӀезига да-кх хьо. Хьо санна кхы эзар дегӀ далар са, Даьла никъ тӀа дӀалургдар аз хоза хеташ, из дагадеха велхаш ва со, аьннад цо, шоана хетар гаьна да, аьнна. Цига цу Къайсара аьннад цунга хӀаьта: хьажал, хӀанз Ӏа са хьаьта сона барт боаккхе, аз мукъа воалийтаргва хьо, аьннад. ТӀаккха цу Ӏабдуллахьа аьннад: нагахьа санна Ӏа соца хьа мел лаьца вола саг Ӏа мукъа вутий, бусалба нах Ӏа мукъа бутий, Ӏа яхар дергда аз, аьнна. Цига цун хьаьта барт баьккхар цо, из а дӀавахийтар цо, цунна тӀехьа мел лаьттар дӀавахийтар. Ӏумара берригаш хьагулбаь, Ӏумара, из Ӏабдуллахь хьамара вела, цу хьаьта барт баьккха нахага аьлар Ӏумара: тахан укх Ӏабдуллахьа укхун хьаьта барт баккха декъар долаш ва шоана вай хӀаравар, ер бахьан долаш дийна дисад шо, аьнна, аьлар цо йоах. Иштта къонахий хиннаб уж. ТӀаккха ер дуне дехка хиннад цар ахарте эцаш, ер дуне дӀадехка хиннад цар ахарте хьаэцаш. Даьла раьза хилва царна массарашта. Иштта Мусайламатул Каззаб тӀом болча заман чухь Бараъ ибн Малик яхаш хиннав Анас бин Малика воша. Цунга чӀоагӀа тӀом этта хиннаб. Е Даьла дин лакхдаккхар духьа, вай майра вай леладолаш, иштта вай дин хьакховдадаьчарех ва-кх из, Даьла раьза хилва цунна. Цу хана чӀоагӀа тӀом бодаш хиннаб, тӀаккха цхьа йоккха гӀишло хиннай, крепость да-кх вай цох, бусалба нах цунна дӀадехьа бола вӀаштӀехьа доацаш, цу крепости чу хьанахьара, цигахьара тӀаьскаш, гебагӀаш, иштта бусалба наха хьатӀаетташ хӀама хиннад. ТӀаккха дукха ха яьккха хиннай цига дӀадехьа бола вӀаштӀехьа доацаш. Цу Бараъ ибн Малика аьннад-кх, Даьла раьза хилва цунна, дахчан илга дӀатӀавале, тӀа щита дӀатӀавале, дӀадехьа кхосс со царна, аьннад. Цо яхар хьадаьд бусалба наха. Из дӀадехьа кхессав, дӀадехьа кхессача, цу наӀара юхе дукха адам хиннад, 20 эзар саг хиннавац ала, дий, саг хиннав цу юхе, цу крепости йолча тӀехьашка. Цига вӀаший царца лата, тӀом баь, 90 чов яь хиннав из. ХӀаьта из наӀ хьаела вӀаштӀехьадаьннад цунна. Бусалба нах дӀачубаьннаб, бусалба нах котбаьннаб цо даьча хӀамах. ТӀаккха Халид ибн Валида, Даьла раьза хилва цунна, Халид ибн Валида бетта дарба даь хиннад цунна, цун наьна йолаш йолча човнах. Иштта Хьадикъатул-Мавт, валара беш яхаш цхьа цӀи йолаш крепость хиннай из. Иштта чӀоагӀа хиннаб пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Е пайхамара асхьабаш, Ӏумар вале, Абу Бакр Сиддикъ вале, хӀанз вай бийцараш бале а, цар даь долаш дола хӀама, из вай дезалашта дӀаӀомаде деза из. Укх дунен чухь геройш, эггара чӀоагӀа бола геройш ба-кх уж, эрсий меттала аьлча, эггара чӀоагӀа болаш бола нах хиннаб уж пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна массарашта. Лакхе волча Дала йоах ший сийдолаш долча Къуръан тӀа: «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Мухьаммад Даьла элча ва, йоах лакхе волча Дала, صلى الله عليه وسلم. Цунна гонахьа бараш, уж пайхамара асхьабаш, кераста нахаца шога болаш, шоашта юкъе къахетаме болаш, иштта бар уж, йоах. Тахан латташ йолча заман чухь, вайна хьабӀаргагуш латташ йолча заман чухь, бусалба нах шоайла къиза болаш, кераста нахаца цхьана фортамаш ӀокӀалъяьхка хилар яхац цу аято. Уж мишта хиннаб уж асхьабаш? Шоайла къахетаме бар уж. Тховра Ӏумара аьннар, Даьлах дув биа, цу Ӏамрага: «Хьай даьккхача кулгаца цхьана Ӏа сона са пхьегӀача яам хьачуиллалца, Даьлах дув буъ аз, хьалуаргьяц аз», аьнна. Мел чӀоагӀа къахетам ба уж шоайла юкъера. Мел шоайла чӀоагӀа вӀаший башар да царна юкъе. Иштта вай хила дезарг хьахайташ да ер Къуръан аят. Бусалба нах шоайла къахетаме хила беза, шоайла къиза хила йиш яц, шоайла къиза хила йиш яц, шоайла эгӀабагӀа йиш яц, шоайла мегаш боацаш хила йиш яц. Бусалба нах вай цхьа Ӏаш хинна дӀаайтта, цхьацца хьоагӀо йолаш дӀаайтта вай дӀа ца долхе яхьа, дунен чу кана даьнна вай дӀагӀоргдолаш дац. Дала Къуръан тӀа бусалба нах шоайла, цу Мухьаммад Даьла элча ва йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цун улларбараш кераста нахаца чӀоагӀа болаш, шоайла вӀаший къахетаме болаш, иштта бар уж йоах. Иштта хила деза шо яхар да из вайга а. Вайл къиза хила яхац вайга АллахӀо. Вайл эгӀадагӀа яхац вайга. Вайл барт болаш, вайл мегаш долаш, цхьацца хьоагӀо йолаш хила яхар да из, вай ца хуле яхьа, тӀехьабелхале чӀоагӀа мухаргья вай. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, Ӏамр ибн Ӏас цхьан мехка вале а ваь, доал де из дӀавахийтача хана, цо цига аьнна долаш дола хӀама вайна хьокхам болаш да. Ӏамр ибн аль-Ӏасага аьннад-кх Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна шиннена а, хье волча хӀама лочкъаяь саг хьатӀавоалавой, фу дергда Ӏа аьнна аьлча, шарӀан бокъонах кулг доаккхаргда аз цунна, аьннад Ӏамр ибн аль-Ӏаса. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба дув биа аьлар йоах: «Валлахьи, аз Даьлах дув ма буъ хьона. Сона хьогвеннав со, мецвеннав со аьнна, сона саг тӀавоагӀе, аз хьа кулг доаккхаргда хьона», аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва царна массарашта, пайхамара асхьабашта. Цудухьа иштта денал долаш, иштта къонахчал долаш, беркате къонахий хиннаб уж пайхамара асхьабаш. Даьла раьза хилва царна массарашта, Дала ший барт цхьа болба вай, бусалба наьха барт АллахӀа цхьа болба, Дала бусалба нахага паргӀато яйтийла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.